Hi everyone, welcome back. We're heading into episode 12. That means there's 3 episodes included in this left. That's it. I genuinely want to know more about Gumpal. If he is ex-military, or police force, or something because he's intel and what he knows does make you go, well, what does he know? Todd showed his power move, which I think was really nice to see. Black got taken out twice. Now, before we... Okay, so I can give it why Todd won because he drugged him. And with the Sean and Black fight, Sean did put handcuffs on him, and he has spider legs, so he could just wrap around his neck. But let's not forget that Black was able to take out whoever sent those men really easily, even though he'd been in a coma and has no bruising or the fact that he was able to walk straight away. It's I'm really intrigued where they're gonna go because Dan still needs to tell Sean, and we know Yok is going to take Dan's side. And so I feel like we're all going to have to look at these characters from an outside perspective because we will have our views on the characters and how much we love them. I don't know. It's really, really coming to a head, and I'm kind of sad it's going to end soon. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Okay, welcome to me stopping it again. Now, something I should have mentioned earlier. Dan may have had the bullet, may have been shot and they took the bullet out. That's not going to stop the flow of blood. Dan needs to go to the hospital. Let's remember that. To the hospital. Because it's not going to stop the blood flow. If anything, you've just removed the blockage. So, need to be stitched up. Unless they stitched him up there with, infection. That place looks like it's so disgusting. Also, I do like how Black said, "Stay away from my little brother." Now, those of you who are an older sibling, myself included, you do want to look after the younger sibling, and I can imagine with twins, no matter how if you're fraternal or identical, if you are the older twin, I'm guessing usually you do want to look after them as well. Straight to the fight, okay. You lost, Black. You lost. กูสั่งให้มันกลับไปแล้วและห้ามมา Mm-hmm. ยุ่งเรื่องพวกนี้อีกและห้าม He ให้ wants กู him อยู่ด้วย away from the danger. มึงห้ามไปมันก็ไม่ฟัง I hope he มัน doesn't เพิ่งมา listen. ช่วยชีวิตกู กูจะไปตามหามัน And then he throws the key away. Is there gonna be more บอก fighting? มึงมานี่ไง พวกมึงใส่กุญแจมือเล่นเฮียอะไรกันเนี่ย I like how he just turns up. ไก่แค่ Hi, เรื่องฝา Gumpal. แฝดอะพวกมึงต้องกัดกันขนาดนี้เลยเหรอ เฮียรู้ได้ไงวะ See, he knew about the twin กู already รู้ตั้งแต่ from the ฟ้าบ้าน beginning. แล้ว See, I knew that he. See, เฮียรู้ และเฮียให้มันเข้ามาได้ยังไงอะมันเป็นคนนอก because he นะเว้ย wanted to ไว้ใจ see ได้ what ไง you วะ could do with the ตั้งแต่ตอน gang. ไหนวะเฮีย Because White changed the gang around. มึงนอนกับมันทุกวันอะมึงไม่เคยรู้เลยเหรอ ก็แค่สงสัยอะ Yeah, he had this suspicion, didn't actually กู know. เป็นคนสอนมันยิงปืน แค่จับมือมันกูก็รู้แล้ว ว่ามันเป็นพวกที่ไม่เคยทำเฮียอะไรเลยทำไมกูจะแยกมือไม่ออก รู้แล้วทำไมไม่พูดอะไรหน่อยวะ ก็แล้ว Right? Yeah, this แต่เฮียไม่ Gumpal ควรเอา is น้อง so ผม suspicious. เฮียให้น้องผมทำงานได้ยังไงอะ ไอ้แบ็ค Yeah. What is more interesting in this moment is genuinely listening to both Sean and White, Sean and Black, really looking out for White in this moment. Black not wanting White to be involved in any of this or anything like that, and Sean being upset that Gumpal knew straight away that he knew from more or less episode 2. It's just weird that Gumpal kept this to himself. I mean, I understand why, because you doing that would change the dynamics, but it's just really intriguing because I think White changed the group for the better. He allowed them to have their own voice and their own standing in life and not just follow Black. But it really is intriguing that both of them are looking out for White. And it may come across in different ways in how they express themselves, but yeah, it's quite intriguing. น้องมึงทำงานดีชิบหาย ดีกว่ามึงอีก
กู Oh, ไม่สนใจหรอกนะ thanks. ว่ามันจะเป็น He's ใคร better เป็น than น้องมึง you. หรือเปล่าถ้ามันพร้อมที่จะทำงานกูก็ให้ทำหมดอะการที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอะมันต้องมีคนที่พร้อมและเห็นด้วยและพร้อมจะสู้ไปกับเรา I don't think you should be telling Black he's better. His งั้น twin's เฮียจะ better เอาใคร than ที่ไหน him. ก็ได้ ที่ไม่ใช่น้องผม มึงไม่มีสิทธิ์ไปห้ามมันในแบ็ค It's true. He has no right to stop him. มึงมีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับคนในครอบครัวกูอะ กูไม่ใช่พี่น้องมันหรอก No, แต่ you're กู his รู้จักมัน lover. ดีมากกว่าพี่ชายของมันอีก That is correct. He does know him better than his own brother. พวกมึงเลิกเล่นแล้วไปหากุญแจมาไขนะไอ้แบ็คไขเสร็จแล้วอะตามมาหากูด้วย They're really standing up against Black, considering how it felt when we first met them. มีคนไว้ไหนวะ ว่ามึงจะโง่โยนไปทำไมวะ ตัดแขนเลยไหมอะ ไปเอาขวานมาดิ Okay, get the sword then. เฮียจำไม่ตอนเพื่อนผมได้ปะ Mm-hmm. ที่ผมจำได้ว่าบริษัทมันร่วมมือกับไอ้ทวี So it wasn't corporation. See, I knew it did. We're มึ totally ง see. บอกกูว่ามึงจะไปจัดการคนเดียวอะนะ สรุปผมพลาด เลยโดนมันเล่นงาน Uh-huh. แล้วมันคงคิดได้มั้ง หลอกใช้น้องผมสารต่อภารกิจโจมตีไอ้ทวี So he was in on it from the beginning. มันคงได้ขึ้นเป็นที่หนึ่งแทนไอ้ทวี So Todd is just as dangerous, which we knew about, that we gathered. แล้วตอน He นี้น้อง was มึ a ง good อยู่ไหนอะ person. So he was in on it. มันกลับไปใช้ชีวิตของมันมั้ง He's not going back. He's in love. ชีวิตมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะเว้ย น้องของมึงทิ้งชีวิตตัวเองมาเพื่อมึงอะ Uh-huh. มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ตอน Exactly. นี้มันคงหลงทางอยู่อะมึงไปคุยกับมันดีๆนะ Well, yeah, because he took Black's life for a period of time, and then it was taken away from him, and he had to be himself. And it's like, who am I now? Is this your twinny? พี่เรียกผมมามีอะไรอะ Yeah. วันนี้กูแค่อยากจะมาเจอมึงครั้งสุดท้ายอะ Oh, I don't like that for the last time. He's going on a suicide mission. He's going to do something, and his life. He's the one I think we all have as our number one of maybe dying right now. กูมีเรื่องอยากจะมาขอมึง ในฐานะพี่ชายที่เป็นห่วงน้อง ผมถามว่าพี่จะไปไหน I think they mixed up the subtitle in there. Did it not make it seem like he was insinuating White is the older twin? And that Black is the younger one? มึงอยากกลับไปหาพวกเพื่อนกูอีกได้ไหมอะ ตอนนี้พวกมันไม่ฟังกูเลย ต่างคนต่างก็ทำตามใจของพวกมันเอง Added on word in กู here. ว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป มันจะตายกัน No, they chose to stand up for กูไม่อยากให้มึง themselves. เป็นอะไรไป มึงเชื่อกูสักครั้งเถอะนะ We can really see care กู from อยาก Black. เป็นคนในครอบครัว กูคงรับไม่ได้ถ้ามึงเป็นอะไรไป So yeah, the parents. Screw the parents. มึงเข้าใจกูเหรอ But I get it. Hold They on. literally, White is all he has. แบ็คไม่เคยขอร้องผมมาก่อน ครั้งนี้เขาคงเห็นว่า ทางเดียวที่จะรักษาชีวิตของผม But his และ friends เพื่อน have ๆของเขาเอาไว้ grown. ได้ คือ They การ have ที่ their ผม own ต้องทิ้งทุ voices กอย่าง now. ไป รวมถึงความรักที่ผมมีต่อชอนด้วย No, don't do that. Don't leave Sean behind. หาตัวไม่ง่ายเลยนะมึง But you found him. เฮ้ย จะไปไหนอะ You should know they all do parkour. You're not going anywhere. Yeah, where are you going? You're not going to go anywhere. He's going to catch up to you. มึงจะหนีกูไปไหนอีก มึงเลิกหนีกูได้ละ It's clear that he doesn't want to run away from Sean, but he's so afraid of, I guess, disappointing Black. God, this must have taken... Something I want to applaud the show for, and this is the cameramen. Very clearly, they don't have a dolly rig system. That the space was too small. So dolly rig system, I think I've said before, and other people have, which is on. So like, it's a big camera, and it's on like a move in
metal contraption that moves it back and forth so that you can kind of go with someone running. In this case, I imagine with the way it was shot, very much several takes because they're using very different shot mechanisms. Plus, they're doing reverse, so they're shooting and they're showing you the other side. So I imagine, I'm not sure the name of the camera where you can strap it to your body and hold it. Uh, but I applaud the cameraman because it's not easy. Because if it was just a regular camera, you would go like that. It'd be very shaky. I'm guessing it's the one they put on their back and strap it. Turn around. มึงจะหนีกูไปไหนอีกวะ Talk to him. กูจะไปให้ไกลๆอย่างที่บอก So you're just gonna leave มึง Sean? มองหน้ากูให้ชัดๆนะ แล้วพูดกับกูอีกที ว่ามึงอยากให้กูอยู่ห่างๆมึงจริง Because you don't. Like, don't deny yourself happiness. ๆกูรู้ว่ามึงพูดไม่ได้หรอก Again, the hopeless romantic in Không, me mấy bạn loves kia. this moment. แต่ No, มึง you're คือ the แบ็คที่กู white รู้สึกดีด้วย that I love. This is a really good moment. I imagine this might get people to cry. กูรู้นะว่ามึงเป็นแฟน Uh-huh. แต่มึงจะหลอกกูไปถึงไหนวะ ปล่อยกู มึงคิดยังไงเนี่ยพูดคำนี้ออกมา Why would he let you go? Letting you go is not what he ever wants. Like, this is a really big indication that he would save White no matter what. มึงจะไปไหน Off has no body fat. Even when he did that, literally, he has no body. อย่างน้อยบอกกูหน่อยได้ปะมึงจริงแล้วมึงชื่ออะไร Come on, say it. ไว้เหรอ I really do love these two characters. I think they've done such a good job in allowing us to understand them. Well, maybe because you and Black are completely different. กูอยู่กับมึงทุกวัน แค่มึงไม่เหมือนเดิมนิดเดียวอะกูก็รู้สึกได้แล้ว He knew instantly there was something different รู้ about สึก you. ช้านะมึงอะ จริงๆ กูรู้สึกนานละแต่กูแค่ไม่แน่ใจเฉย แล้วนอกจากมึง มีใครรู้บ้าง Gone, Paul. ๆ มึงก็ห่วงแต่คนอื่นอะมึงไม่เคยสนใจกูเลย Oh, he cared มึง about รู้ไหม you. ว่ากู He's สับ just สน always แค่ cared ไหน about ตอน other ที่ไอ้ people แบ็ค as ทำเหมือน well. รังเกียจกูอะ กูไม่ได้ตั้งใจจะหลอกมึง กูทำเพราะจำเป็นน่ะ เพราะความจำเป็นเหรอ มึงไม่ค่อยเห็นแก่ตัวเลย Oh, look at Sean. ถ้ากูไม่เข้ามายุ่งกับเรื่องเนี้ย มันคงไม่เป็นแบบนี้ แต่นี่มึง Oh, เข้ามา yeah. ยุ่งแล้วไง มึง You ยุ่ง got กับทุกอ involved ย่าง there. And you made ยุ่ it งกับกู better. แล้วมึงจะหายไปแบบนี้เหรอ I don't think Cặp White realizes just how much he กลับไปบอก means ความ to จริงกับ Sean. ทุกคน ว่ามึงทำไปเพราะอะไร ทุกคนพร้อมจะเข้าใจมึง Will he though, or will แต่ he มึงอย่าหาย wrong? ไปแบบนี้เลย มึงอย่าไปฟังไอ้แบ็คมัน The thing is, we can sense the care in Black, but I do think he should tell everyone. Let them understand the situation. มึงกลับไปกับกูเถอะไว้ พรุ่งนี้กูจะเข้าโกดัง กูต้องการมึง มึงคือคนที่กูอยากให้ไปด้วยมากที่สุด The one who makes him live. กูขอโทษ Oh, I'm so invested ถ้า in มึงไม่ this กลับไป moment. กับกูอะกูมีเรื่องขอมึงอย่างหนึ่ง Oh, the single tear. มึงจำได้ไหม ว่ามึงติดคำขออะไรก็ได้กับกูอยู่ Uh-huh, you owe him. Kind of. หลังจากนี้มึงอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก
กูจะได้ตัดใจจากมึงได้ Oh, okay. So he's trying to heal himself in this moment. It won't work. It's just no way it will work. And I'm glad they showed this moment in the first part. There's just no way Sean and White can stay away from one another. There's too much that went on between them. God, this is such a good show. It's because he wants to be with you. He's made it very clear. Wait, that little มึง thing, จะพูด that... อีกเหรอ Didn't we see them at the Exciting. beginning in Black's room? ก็ให้ไปตั้งนานไม่เห็นเคยใช้ นึกไงเอามาใช้เนี่ย Oh, so he gave it to you. Oh. So she clearly has had feelings for him, even if it's subconsciously. I just, yeah. แกม ของแก เราแวะไปเอามาให้ เฮ้ย แวะไปเอามาให้เลยเหรอเรานึกว่าร้านจะลืมของเราแล้วนะเนี่ย ร้านนี้ของน่า I mean, he's besotted by you. เราก็ซื้อมาตัวหนึ่งเหมือนกัน เฮ้ย เหมือนของเราเลยอ่ะ นี่มีแบ็คจีนไงน่ารักไหม Question for everyone. And I must have missed this. Now, we know what those figurines are. We saw them in Black's room. Now, was she always known by the nickname Jean? And if so, maybe I'm wrong in this, so I'm not going to apologize, but maybe I'm wrong in this. I've never heard it be called Jean before. It's always Eugene. If that's the case, and she was always Jean, that's something they should have highlighted throughout the show. And when people talk to her, did I miss it? If I didn't miss it, that's lazy writing, and that's a problem I have, because this isn't something that should be shown in episode 12. The nickname that she goes by should have been presented much earlier on for you to then decipher about the figurines. Maybe I'm wrong and maybe they call her Jean. I don't know, but it's very clear in this flashback she cares for Black. But as we know in the present, she clearly cares for Graham. I didn't like that. If her nickname was Jean the whole time, I wish they had incorporated that, even once or twice, randomly, for you to then start thinking about it. แต่สั่งทำพิเศษเลยนะ But he got something for you. They really did do a good job with the music. I mean, we knew about these two a long time ago. It literally, every time the episode starts, it shows the couples that you know are going to be a couple. And they were there. From the beginning, back to back. แบ็ค ถ้าธุระของมึงเสร็จแล้ว กูขอคุยกับยูจินต่อ ถ้ามึงมีอะไรมึงก็คุยกับกู No one needs to talk to มึง you, เป็นคนไปตอบ Graham. เขาเอง กูไม่ได้จะคุยเรื่องนั้น มึงไม่ต้องร้อนตัว Right? Yeah, you're the one who decided to ถ้า say งั้น it. มึงมีอะไรก็คุยต่อหน้ากู ได้ ถ้ามึงทนดูไหว She should be able to move on, and I'd be allowed เราคง to. จะได้เจอกันเป็นครั้งสุดท้าย He keeps saying goodbye to everyone. ขอกอดหน่อยได้ปะ ทำไมพูดเหมือนจะไปฆ่าตัวตายงั้นนะ It feels like he might be going. He's saying goodbye to ดีก people. ว่านั้นนะเราแค่ Suicide อยากกอ mission? ดเธอเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะไม่ได้กอดอีก มึงเป็นอะไรของมึงวะ First of all, shut up, Graham. This is the most emotion bar when he beat up Sean we've seen from Black.
it's the second time now he's more or less saying goodbye to everyone. So maybe this is his way of saying, what I'm about to do, I'm probably not going to come back from. And he's trying to make amends with the people he cares about the most, which seems like White and Eugene, which is nice to see him caring about someone. We did get an instance where she said, when you're drunk, you show your true emotions. And he seems quite emotional here. It's very clear that he does care for Eugene. He may not have shown it the best way, but we are actually seeing Black in this moment show care so far for two people that clearly he cares about more than the rest. ถ้ามึงทนดูไม่ได้มึงก็ออกไป Even if he doesn't die, maybe he disappears. In other words, it is a goodbye. Yeah, he cares a lot for Eugene. And he's not telling Graham he can't be with her. He's saying his goodbye. เพียงแค่คิดว่าจะไม่ได้เจอหน้าชอนอีกต่อไป Not a nice feeling? ความเจ็บปวดที่ลึกล้ำของผมในตอนนี้ Because you're in love. พี่ชายผมคงไม่มีวันเข้าใจเพราะ Oh, you เขา rather มี understand. ความเชื่อมโย The ง previous ของ scene เราไปหม showed ด that. แล้ว ผมอาจจะต้องย้ำเตือนเขาอีกครั้ง ว่าเรายังเป็นฝาแฝดกัน Okay, what are you up to? I mean, you two are not technically dating, so back off, Graham. Wow. We've actually seen tears come from him. Is he gonna throw himself in there for his brother to feel any sort of pain or any emotion? Like maybe he'll keep himself hoisted, but oh, this is not a good moment. So he's doing the whole drowning thing to make his brother remember their connection. Remember, every time they're in pain or something goes on, they're supposed to feel it, and now that they're in close proximity... Back ไอ้แบ็ค Back มึงเป็นไรวะ Back ไอ้แบ็ค Back ไอ้แบ็ค Back I love that they still incorporate this connection. Now that they're together, it's even stronger. It's really dark, this episode, if you think about it. ไอ้แบ็คมึงเล่นเชี่ยอะไรเนี่ย เธอเป็นอะไรแบ็ค ไอ้แบ็ค He wanted to make sure his brother remembered. Dangerous way to do it, แบ็คถ้าเจ็บตรงไหนหรือเป but ล่า it makes sense. ลุกขึ้น I need you to get off him, Graham. เราขอโทษที่ทำให้เธอรู้สึกแย่ต่อไปนี้เราจะไม่มายุ่งกับเธออีก Yeah, he's saying goodbye to people. เฮ้ย มึงเป็นอะไรวะไอ้แบ็ค Uh, How do you not sense people coming up มึง behind ขึ้น you? มาได้ไงปีนขึ้นมา Oh, he's trained. กูคิดว่าจะมีคนทำอะไรมึง นี่โดดลงไปตายเองเหรอ He ไม่งั้ wanted นจะ you ฆ่าตัว down. ตาย ตอนที่มึงจมน้ำเนี่ย กูก็รู้สึกได้เหมือนมึง Just like when they เห were มือนตอน kids. ที่เราเด็ก I guess that's why they needed to also be separated. That connection was too strong, which makes no sense. ๆ ท
ทำไมมึงกับกูเหมือนกันขนาดนี้เลยวะ Are you really though? ผมเป็นน้องพี่ไง นี่กูคงไม่มีทางห้ามมึงได้แล้วสินะ He's an adult now. เราสองคนก็ดื้อเหมือนกันตั้งแต่เด็กเราไม่ใช่หรอ หลังจากวันเนี้ยไม่รู้ว่าเราจะได้ Here he เจอ goes again. But this we won't see each other again. อย่าพูดอย่างนั้นดิ พี่ไม่เป็นไรง่ายๆหรอก มึงรับปากกับกูนะ ว่ามึงจะดูแลตัวเองดี So does the last 3 episodes take place within a night or 2? ๆ อย่าตายนะเว้ย กูจะพยายาม This is actually showing ถ้ากูจัดการให้ตอนได้ a humane side of เราค่อยมาเจอกันใหม่ Black. See, he wants to end Todd. Bye bye, Todd. มันกันไม่อยู่จริงๆอะ กูไม่อยากให้พี่เป็นอะไรไป Because we like Black, they make seem very stoic and wouldn't cry. We've seen him cry in this episode more times than you probably would think about it. มันไหลเองอะ Mm-hmm. เราสองคนมันเชื่อมกันจริงๆว่ะ I'm not crying, just tears. Okay. This is a really good episode for Black. One episode, and they've really shown a lot of sides to him. Gumpar? Oh no, this is Dan, isn't it? มีอะไร He's about to tell him. ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะบอกเรื่องทั้งหมด เรื่องอะไร I killed your father. ผมเป็นตำรวจที่อยู่ในคดีของพ่อคุณนะ So how old is Dan? ผมเป็นคนยิงพลาด ยิงไปโดนพ่อคุณ ขอโทษ ผมผิดเอง ถึงมันจะเป็นแค่อุบัติเหตุอะแต่มันก็ไม่ควรเกิดขึ้น ผมไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเจอคุณ ผมอยากบอกความผิดทั้งหมดในใจให้กับคุณ Yeah, because we saw that honestly, he really didn't want to kill anyone, but he's owning up. He's owning up. เพื่อชดใช้ความผิดของผม Anything? Don't use that word anything, because people will take that word and twist it. คุณ ปืนมีลูก It's a good thing no one was there. Like, it's just the ocean he shot it into. อ Or ยาก the ชดเชย sea. ความผิดใช่ปะเอาดิ ชีวิต แลกด้วยชีวิต Yeah, I don't agree with this. For him to kill himself over this, no. Move that away, please. That back away. Because this is not correct. เฮ้ยทำอะไรวะ นี่มันเรื่องอะไรกันวะ ไหนอะชดเชยความผิด ตายตามพ่อกูไปดิ That's not how it works, Sean. But the fact that he put the gun to his head should... กูไม่ได้รู้ตั้งแต่แรก พี่ก็ Sure, พยายามช yeah. ดเชยความผิดทุกทางแล้วนะเว้ย มึงรู้แต่มึงไม่บอกกู แถมพายเฮี้ยนี่เข้ามาอีกเนี่ยนะทำเป็นปากเก่ง แล้วทำไมมึงไม่ยิงอ่ะ
because he shouldn't have to kill จะได้ยุ himself. ติธรรมกับพ่อกูไง มึงตั้งสติหน่อยดีวะ ตาต่อตาฟันต่อฟัน ยุติธรรมจริงเหรอวะไอ้ชอน ถ้ามึงทำแบบนี้บ้านเราจะมีกฎหมายไว้ทำไมวะ Oh, now you're into the laws. Now you care. ถ้ามึงคิดว่ากฎหมายจัดการได้อะพวกเราจะมาอยู่ตรงนี้เหรอวะ สิ่งที่พวกเราทำอะเพราะโลกเฮี้ยนี้แม่งไม่ยุติธรรมไง ถ้ามึงคิดว่าสิ่งที่มึงทำมันถูก มึงก็หยิบปืนไปยิงมันเลยดิ True. That's not wrong. If you think it's so wrong, you could have shot him yourself. เอาดิไอ้ชอน ทีเดียวก็จบ เห็นไหม มึงก็ไม่กล้า เพราะมึงรู้ว่าสิ่งที่มึงทำมันไม่ถูก He doesn't want to be a ถ้ามึงอยากจะ murderer. ตาต่อตาฟันต่อฟัน มึงย้อนกลับไปสมัยกฎหมายพระเจ้าฮัมบูราบีเลยไหมล่ะ Okay. ถ้ามึงจับได้ว่าใคร Here's the มึงก็ message. จัดการแม่งไปเลย แต่สิ่งที่มึงทำอยู่ตอนเนี้ยแค่พิสูจน์ความผิดมึงยังไม่ทำเลย ยุคบาบิโลนจะก้าวหน้ากว่าสมองมึงอีก ความยุติธรรมสำคัญ I have คือ a อะไร big issue with Graham this episode. A big issue, like, I like how you're inserting yourself into other people's business. มึงจะยุติปัญหาของมึงได้ มึงต้องตัดอคติส่วนตัวให้ได้ก่อนนะเว้ย So, I completely understand why Yok would defend Dan. They are an item. He cares for him. How was he supposed to tell Sean? Graham, on the other hand, when did it become your business? I feel like because they don't have really much of an arc for Graham anymore, that they're inserting him into these moments. They talk about an eye for an eye, and obviously other such codes and laws, but it's interesting that now Graham cares so much. That's an interesting take. I don't know how anyone else took it. It definitely feels like they're pushing away Sean's feelings in this moment instead of trying to come to a path that they can talk about. Of course, Sean's going to be angry. This man, Dan has admitted, I'm the one who shot your father. He even put the gun to his head. So let's remember that Dan really does feel guilt. So you can't take that away from him, that he put the gun there. But him killing himself won't do anything for Sean. It just won't. And it's just, maybe this, I don't know. I understand completely Yok's defense in terms of, we haven't really heard Yok say anything but him defending Dan. But Graham, I don't know, I feel like they're just pushing aside what happened about, and they didn't really know about Sean's father, but they remember when he was strangling White is when they found out about his father dying. But even so, it feels very dismissive. I don't want Dan to die. I don't want anyone really to die because there's so much you can tell with this story. But I feel like they don't care enough about Sean's feelings. Or at least Graham. Graham's irritating me. ชอน The group has definitely splintered. I wouldn't be able to trust the people within my group if they knew this, because you did incorporate Dan into the group, knowing full well, like what he did, that Yok, ไอ้ช้อน just have him shirtless. มึงจะไปคนเดียวเหรอ ไม่ลอยแบกอะ ไม่ได้มีแค่มันคนเดียวว่าที่ทำได้อะ แต่กูไม่เคยสอนให้มึงทำอะไรคนเดียว มีอะไรจะได้ช่วยกัน But why? The group is very splintered. เดี๋ยวผมไปคุยกับไอ้แกรมกับไอ้หยกก็ได้ ไอ้สองคนนั้นมันถนัดสร้างความปั่นป่วน มีแค่มึงกับไอ้แบกเท่านั้นน่ะที่จะสนีเข้าไปได้ See, this would have been about Trina. I'm sure he's military. ผมขอไปคนเดียวนะเฮีย I'm sure he's military or something like that โชคดี because of the way he talks about things. Music. The amount of... I can feel how much effort went into making this, by the way. Here comes Whitey White. He's wearing white. มึงจะตามมาทำไมวะ กูขอไปด้วย
น็อป Oh, smart. Yeah, crawl under. ไป ปล่อยกู Who doesn't want to? Like, this is him telling you how much you mean to him. See? กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องมาให้กู Yeah, เห็นหน้า well, อีก he's here กู now. ปล่อยให้มึง You know ไป you คนเดียว wanted to ไม่ see ได้ him again. มึงไม่ต้องมายุ่ง มึงเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่ามึงไม่ควรเข้ามายุ่งแต่แรกอะ Too late. He's in love. กูคิดผิดอ่ะ คิดว่าจะไปจากมึงได้ Mm-mm. คิดว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของกู Too much has แต่เอาเข้า happened. จริง Too much. กูกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วว่ะ กูขอโทษ Sean really just needs someone there for him. กูอยากเดินไปพร้อมกับมึง ทำทุกอย่างให้สำเร็จด้วยกัน Yeah, together. เปลี่ยนแปลงสังคมนี้ให้ได้ Their relationship is so magnetizing. Because there's such layers of hurt, but also comfort and need. I swear this is the most we've seen them kiss. Oh well, the two... Okay, they're going through like a reverse memory thing. And he's looking at White to see if he closes his eyes. Or opens them. To where it all began. Remember the first instance where he knew something was different? กูไม่ไปไหนแล้ว กูสัญญา Remember that, Sean, that White is willing to be there by your side all the time. ปล่อยได้แล้วมั้ง จับก็ทำงานได้ปะ I hope this is White. That, yeah, they can expose him now. มึงไปยังวะ ยังไม่ไป อยู่แบบนี้ไปก่อน Mm-hmm. Or maybe you just want to be close to him. มึงโกหก กูโกหก เสร็จแล้วก็รีบไปดิวะ He doesn't want to. Yeah. มึงต้องตกลงกับกูก่อน เรื่องอะไร วันนี้มึงต้องเข้าไปพูดกับทุกคน That ว่า you're มึงคือไว้ White. ไม่ใช่แบ็ค I don't disagree with this. กูยัง I want to see how they would กู handle อยาก the รู้สึกในจุด situation. นี้ก่อน ไม่พร้อมไม่ได้ ถ้ามึงไม่พูด กูจะวิ่งออกไปเดี๋ยวนี้แหละ มึงไม่กล้าหรอก I don't know with ไม่ Sean. กล้า Like, you can never tell sometimes. He's a bit of a wild card if he wants to. จะช้าหรือจะเร็วอะมันก็คือความจริง True. คิดนานๆก็ได้นะ I like how he's telling him you need to do this, but he's not saying, like, in this แล้วถ้ากู moment. ไม่พูดอ่ะ Look at that. ถ้า
ามึงไม่พูด ก็อยู่แม่งแบบนี้แหละไปทั้งวัน I mean, okay, นี่ cool. มึง Let's ตั้ง do ใจ this. เป็นแบบนี้ใช่ปะ อืม เอาไง เร็ว จะพูดหรือไม่พูด อยู่แบบนี้ก็ดีนะ ตื่นเต้นดี ผมรู้แผนการของชอนว่าเขาต้องการอะไร ที่เขาให้ผมเปิดเผยความจริงกับ He ทุก wants you คน to be you. He มัน doesn't เป็น want you การ to ปิดประ hide ตูทุก behind บาน another เพื่อไม่ให้ person. ผมหนีจากเขาไปได้อีก พูดไปเลยจ้ะ I really like their relationship. You gonna tell them right now? They should be holding hands. Hopefully they are. พวกมึง กูมีเรื่องสำคัญจะบอก คนที่ยืนอยู่ข้างๆกูเนี่ย ไม่ใช่แบ็ค Mm-hmm. It's white. เล่นที่อะไรของมึงเนี่ย ผมคือไว้ น้องชายฝาแฝด Black's ของ twin แบ็ค brother. พูดอะไร A gunfire in the background. จะมาทดสอบอะไรพวกกูอีกอะ เล่นใหญ่นะมึง ไม่เนียนว่ะมึงชื่ออะไรนะ ไว้เหรอ ไว้แบ็คสีขาวสีดำนี้เหรอ ฮะ Mm-hmm. Yin and yang. เฮ้ย มึงทำอะไรของมึงเนี่ย ก็พวกมึงเล่นอะไรกันก่อนไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ He's เล่น not playing. จริง ยังไม่หยุดอีกนะ กูบอกแล้วไงว่ามึงพูดเรื่องจริง ผมเคยกลัวว่า ผมจะสูญเสียเพื่อนๆไป But I like how they reacted to it. They're like, I don't really believe you. And clearly they wouldn't turn on อธิบาย him. ทั้งหมดอีกสักพักใหญ่ กว่าที่พวกเขาจะเชื่อ Now they have evidence. That was it. I like how they reacted because that's very natural to be like, what are you talking ใส่ได้ about? แล้วนี่ลูกมัน See, they didn't turn on him. กูจะโกหกพวกมึงทำไมวะ ว่ะ แต่ทรงผมมันต่างจากไอ้แบ็คจริงด้วยว่ะ Mm-hmm. ตาก็ไม่เหมือน Does have a different ตา hairstyle. ไว้มันโตกว่า ไอ้แบงค์ไม่ชอบทำตาของขวางอะ อย่าจ้องขนาดนั้นได้ปะวะ เอ้า ก็กูอยากดูความต่างอะ He's right though. ตอนนี้ That ไม่ their ก็ต่าง stare is กันนะเว้ย different. ทำไมตอนนั้นกูเดาไม่ได้วะ จริงๆ ตอนนั้นกูก็รู้สึกแปลกนะ ใครจะไปคิดว่าไอ้แบ็คมีฝาแฝดวะ It's true. They all knew something was different. กูอะรู้ตั้งแต่แรกแล้วแต่กูไม่ได้บอกใคร Okay. ขิงเหรอเฮีย กูไม่ได้ขิง แต่กูเชื่อว่ามีเหตุผลบางอย่างที่เข้ามา กูก็เลยคอยมองห่างๆไม่ได้บอกใครอะ He knew. Do you remember the gun thing where we all kind of gathered the way he มึงต่างจากไอ้แบ็ค brought the gun to him? ไม่ต้องจับ อะไรวะหวงเหรอ Yeah, he is หมา jealous. แล้วไงมึงอะ กูห่วง เป็นหมาห่วงของ เอ้ย อะไรของมึงเนี่ย ที่ตอนอยู่2 คนไม่เห็นพูดอย่างนี้เลย สองคนทำอะไรกันน่ะ You have no place to talk. You and Dan. เป็นไง And these บ้าง two get to be open about ได้ their พูดความจริง feelings. กับทุกคนไปแล้วอะโล่งหัวเลยมึง ตอนที่โยกเอาน้ำมาสาดกูอะทำไมมึงไม่เข้ามาบังวะ What, from the water? Yeah. หลอกกูมาตั้งนานขนาดเนี้ย ก็ต้องรับโทษไป หัวกูเหม็นปะ ก็เหม็นดีนะ แต่กูชอบ The water can't smell that bad. แล้วนี่ตั้งแต่กลับมาเป็นไว้เนี่ย กลับไปใช้ของเดิมแล้วเหรอ รู้สึกไม่คุ้นเลย ต่างขนาดนั้นเลยเหรอ You really are. Yeah. You're very different from Black. แล้วมึงชอบแบบไหนมากกว่ากันนะที่กูเป็นไว้ หรือว่ากูเป็นแบ็ค กูไม่รู้อ่ะ Yeah. He doesn't know you แต่ yet. ช่างกูรู้แต่ว่า He knew you as pretended to be Black. He didn't know you กู as ไม่อยาก white. ให้คนที่อยู่หน้ากูตรงเนี้ยหายไปไหนอีก อยู่กับกูตรงนี้นะ
It is. This is kind of the fluffiest episode, I would say. But there's always that lingering sense of danger. Again, another really good episode. I'm wondering who portrayed them. I put your theories down on who you think it is, because it could be Black, it could be Gumpar, it could be Dan. Considering they're not there. Um, I really like. This is definitely the fluffiest episode. It definitely cemented, I think, a lot of relationships that we already knew were coming or had been established, and maybe little clues. So Sean and White, it was really nice that White's not going anywhere and he's going to be there for Black, and Black's telling him, "I want you to be there." I appreciate that because for me, their story has been the most captivating. Clearly, because it's been for me the focal point. But yeah, I like how the group didn't turn on White. They kind of looked, saw the pictures, but it makes sense that they wouldn't turn. They've grown to really like White as Black and seen the difference in their version of Black. So for them to see that they are twins, it's going to be interesting. It definitely felt like Black was on a suicide mission. He kept saying goodbye, and he was saying goodbye to the two people he cared about the most, if you notice. White, he more or less said, is the only family he has left. So can we have something about the parents, please? Just more than what we've got. I need to know exactly what happened that the trust between his parents and him is just non-existent. The dad has not been there for a long time, so that's frustrating. I'm hoping he appears again. And the mom, and then him saying goodbye to Eugene and apologizing to her. He's not saying he wants to get back with her. He's saying, "I'm sorry, I did this." And this is, remember I said that she mentioned when he's drunk, he shows how much he cares. He clearly really felt for Eugene, but he also knows that if this is the end, he wants to make sure that she knows that he did care, but that she should be with someone else. There's so much going on. I don't know, it played at my heartstrings with Sean and White. I loved watching it because it was watching them try to maneuver and come to terms with things and work around the truth, not the lies that they've been set. Gumpar knew a long time ago, which made sense. I think we all called it out in the instance where he gave him the gun. It was very clear he knew then there was something different. And also Gumpar is the quiet one who observes things. I still think he's ex-military or some sort of training because it makes 100% sense. He just knows too much. He trains them too much to not have some sort of background. And he's the older one as well, and he's just there. We don't really know much about him. We know everyone else's backstories, or at least not him. What I found interesting in regards to the Sean Dan moment was Dan was willing to die in that moment to make Sean feel at ease and to ease his own guilt, which I'm not saying is correct at all, because I don't think that it is. And I get why Yok would defend Dan 100%. I understand that they are an item, they are a couple. Of course, you're going to defend it. I feel like they just placed Graham in here for him to be the combative voice. But at least he got his arc with Eugene. Okay, they're cementing the couples very clearly now. I think we've all been suspicious that someone's going to die for a while now. And for me, they're really highlighting Black, and I don't know if he will die, but I know he wants to take Todd out. Todd is his main objective, it seems, to take out. And with Towie, it feels like Todd's more of the threat than Towie now. But we saw the drugs, or I think they were drugs. They look like diamonds to me. I couldn't really tell. It was too dark in that movement. But it looked like they were smuggling drugs, which they spoke about before. So there we go. So there are clues to what's really going on. And so I wonder if someone dies trying to take Towie out, and then Black dies trying to take Todd out. I think everyone does a great job in this show because it gives you discussions, it gives you reactions to characters, and I appreciate that. I don't want to just watch it and have no feelings about characters. I want to like, dislike, agree, disagree. I want all of that with these characters.
and that's something I really appreciate. And this show really does a good job. I don't know how anyone else feels, but I feel like it's really layered. It layers every character. Black this episode, you could understand a lot from him. Just one episode, they were really able to layer him, and it's true that white and black are very different, including just like. I wonder for those of you who are identical, fraternal twins, how good of a job they've done in trying to incorporate little elements, because some twins are very hard to tell apart, and then others, even if they are identical, you can just like mannerisms, like the hair. They spoke about the hair, and obviously the earrings, so we can understand just little layers. And I'm very happy that White came back for Sean, that he's not running away from him, and that he wants a life with him, because Sean has no one but White. Like, White gives him a reason to live. And I don't think people realize sometimes how powerful that is unless you've gone through that yourself, where you felt there's nothing there, and then there's this one person who gives you this ray of hope, and that ray of hope can then sprout. Because, even a flower can grow from concrete. It's just what will happen. There's only 2 episodes after this left. And so they really need to bring it to a head, which they will. This is the type of show that could actually run for more than 16 episodes. Doesn't need to, but it can. It's such a good show. Thank you for watching.